Kaangghuy sakadhâr aparèng mau'izah hasanah è dhâlem rangka areng-sareng memperingati Isra sareng Mi'raj Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè èbâdâ'aghi sareng keluarga besar Masjid Al-Mukhlisin. Terros terang, Bu, dân kaulâ bhunten ta' lanjhâng lèbâr, sakejjhâ' saos. Dân kaulâ dhâri Pamekasan berangkat kol 5 sore. Amangrib è Bluto, Masjid Bluto, Aisyah neng Sumenep, Masjid Sumenep langsung ka ka'dinto. Dhâddhi, dân kaulâ ta' osa jhâ-lanjhâ. Ibu, ngghi? Mantap. Apa-napa, Kiai? Mè' ta' osa lanjhâng lèbâr, karna pangajiân panèka saèstona ta' osa nya'-bânnya', Pak. Pangajiân ka'dinto sakonè', pokok nyamannaghi. Nèka sè penting. Oke. Artèna marè ngajhi bâdâ perubahan. Tèngka pola dân kaulâ sajân bhâghus, ibadah dân kaulâ sajân meningkat. Berarti pangajiân oh, iya, nampu paksa. Cè' kèng bisa bâgiân latihan dâ' ka'dinto. Dân kaulâ sama. Ini binè'an, ya. Manabi bisa, manabi ta' bisa, tinggal. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, ampon dhâddhi kabiyasa'an mongghu ommat Islam. Sabbhân taon ommat Islam, manabi dâpa' bulân Rejjeb, ommat Islam serentak. Mulai dhâri kota-kota besar, so-pelosok, nong-ghunong, sadhisa. Manabi dâpa' bulân Rejjeb, mabâdâ peringatan Isra Mi'raj. Tako' panjhennengngan ètanya'aghi orèng, arapa ommat Islam bân taon mabâdâ Isra Mi'raj? Ajâwâb dhârâmma panjhennengngan? Ommat Islam mabâdâ peringatan Isra Mi'raj, mabâdâ peringatan Maulid Nabi, panèka tadâ' laèn li idharil farah wal istibsyar. Amadhângaghi kabhunga'an dân kaulâ atas bâdâna Kanjeng. Sabâb Kanjeng Nabi nèka, Bu, syi'arun min sya'airillah. Kanjeng Nabi nèka syi'ar, Pak. Syi'ar itu apa, Pak Kiai? Tanda kebesaran Allah. Jadi, kita nèka ngagungaghi syi'ar Allah. "Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Ada seppè. Allah. Nabi. Oh, kok kelang mesewet. Jâwâb Qur'an nèka, Pak, malè lemmes atè, ghi. Ghâl bâca polè, tinggal moy-tamoyan sareng dân kaulâ, ta' sakan teka. Bâca polè. "Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Allah. "Wa man yu'azzim sya'airallah." Sapa-sapa orèng ngagungaghi syi'ar Allah. Jadi Isra Mi'raj nèka syi'ar Allah. "Fa innaha min taqwal qulub." Nandhâ'aghi orèng jâ tako' atèna dâ' ka Allah. Alantaran bâdâna Kanjeng Nabi, panjhennengngan bisa onèng jhubâ' beccè', orèya jhubâ', orèya beccè', sombellâ Kanjeng. Alantaran bâdâna Kanjeng Nabi, panjhennengngan bisa onèng halal haram, orèya halal, orèya haram, sombellâ Kanjeng Nabi. Alantaran bâdâna Kanjeng Nabi, panjhennengngan bisa onèng ibadah, bisa onèng asolat, apasa, ahajji, sareng ibadah-ibadah sè laèn. Sombherra Kanjeng. Èncang adhep, jhâ' sakènga tadâ' Kanjeng Nabi, Pak. Jhâ' sakènga tadâ' Kanjeng Nabi. Tanto dhân kaulâ sareng panjhennengngan ta' onèng bârâ' tèmor para rabu. Justru dhâri ka'dinto dhân kaulâ marasa ta'dhiman wa tafrihan wa tasykuran lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita merasa berterima kasih, merasa hutang budi atas bâdâna Kanjeng. Salah satu tanda syukur kita kepada Rasulullah kalabân mabâdâ peringatan Isra Mi'raj. Nah, dâpa' ampon. Dhâddhi Isra Mi'raj ka'dinto tandhâ sokkor dhân kaulâ dâ' Kanjeng. Masa' dhân kaulâ ta' bisa ngatorè dâ' Kanjeng Nabi, tekka' sapèrèng? Mè' pola abâ' nèka ghu-aghu, Yakub ommaddhâ Kanjeng Nabi. Amin. Mè' pola abâ' nèka bâdâ è bingkèngnga mandhârâna Rasulullah. Amin. Mè' pola abâ' nèka ghu-aghu ngaollè syafaat uttamana Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Arè tanto mangkèn tojjhuna. Ngejhejjhil dhân kaulâ. Ghi' bhuru apa-napa ommat Islam mabâdâ peringatan Isra Mi'raj. Marè jâwâb. Mangkèn tojjhuna Isra Mi'raj nèka napa? Tako' bâdâ ngatanya, Pak. Dhâri dimma, Kè? Dhâri dimma, Nom? Isra Mi'raj. È dimma? Masjid Al-Mukhlisin. Apa tojjhuna Isra Mi'raj? Ajâ bâdâ, Nom. Tojjhuna orèng mabâdâ peringatan Isra Mi'raj, mabâdâ peringatan Maulid Nabi, pertama, untuk membangkitkan kecintaan kita kepada Rasulullah. Dhâddhi orèng mabâdâ peringatan Isra Mi'raj nèka, Bu, tandhâ pakajât, tandhâ mon ta' cinta dâ' Kanjeng Nabi, dhu ponapa èntar wet-marwet. Sabâb ghu-aghu nèka para rabu. Manabi dâpa' arè kiyamat, manossa panèka bhâkal èpakompol sareng bur-lebburna. Yuhsyarun nasu yaumal qiyamah ma'a man ahabba. Manossa panèka ghu-aghu bhâkal èpakompol sareng bur-lebbur. Lebbur dâ' Kanjeng Nabi, insyaallah bhâkal apolong sareng Rasulullah. Amin. Coma cita-cita dâ' Kanjeng Nabi ka'dinto bânnè ghun sekedar ucapan. Engko' cinta dâ' Kanjeng Nabi. Napa bukti? Èdhâbuwâghi, "Man ahabba syai'an fahuwa dzikruhu." Sapa-sapa orèng cinta dâ' sèttong-sèttong, fahuwa dzikruhu, maka orèng jiyâ lebbur but-nyebbhut sè èkalebbur, sè èkacintai, but-sebbhut malolo. Nèka tandhâ cinta. Rèng lakè' lebbur ka rèng binè', rèng binè' lebbur ka rèng lakè'. Ahmad cinta ka Fatimah, Fatimah cinta ka Ahmad. Mestè bân arè Fatimah èbut-sebbhut. Lho. Tèdungnga enga' ka Fatimah. Pakajâ, jâgâ tèdung enga' ka Fatimah. Dâri cinta. Ta' ngennèng orèng arasanan Fatimah, ngejjhit. Tang bhâkal mè' èrasanè. Dâri cinta. Lah, sapanèka jhughân panjhennengngan cinta dâ' Kanjeng Nabi. Lebbur nyebbhut asmana Kanjeng. Artèna lebbur maos sholawat. Cinta dâ' Kanjeng Nabi, tapè tandhâ ka sholawat. Kita nèka para rabu, èpakon maos sholawat nèka, ghun èpakon maos sholawat, sè makon bânnè bupati, sè makon bânnè pak camat, sè makon bânnè kalèbunna. Kita èpakon maos sholawat, sè makon Allah. Allah sè makon. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Nèka Qur'an nèka. Dhâbuna Allah, "Innallaha wa malaikatahu," saongghuna Allah bân malaèkatta Allah, "yusholluna 'alan nabi," padâ bânnya' shalawat dâ' Kanjeng Allah bân malaèkat maca shalawat. Loh, manabi Allah bân malaèkat maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi, berarti dârâjhâddhâ lagghiyân Kanjeng Nabi. Bhunten, Pak. Shalawatta Allah dâ' Kanjeng Nabi ta' padâ sareng shalawatta kita. Shalawatta malaèkat dâ' Kanjeng Nabi ta' padâ sareng shalawatta kita. Shalawatta dhân kaulâ sareng Kanjeng Nabi ta' padâ. Shalawatta Allah dâ' Kanjeng Nabi bimakna rahmatun, aparèng pangajhâ, aparèng Shalawatta malaèkat dâ' Kanjeng Nabi bimakna istighfarun, nyo'onnaghi sapa? Shalawatta kita manossa dâ' Kanjeng Nabi bimakna du'aun, amakna du'a. Dhân kaulâ nèka manabi berbicara fadilana shalawat, abu, kol 12 ta' marè, Pak. Èngghi. Nèka ta' Isra Mi'raj bânnè. Kaulâ mungkin cè' mungkin ngapenca' ghi' kembhângan mangkèn, ghi' ta' dâpa' ka jurus, Pak. Ghi' pembukaan bânnè. Muqaddimah. Èterrossaghi, Bu. Muqaddimah. Bu. Terros. Bu. Terroskè. Nèka rèng-marèng andhâ' jhâ' èdhighâna kèyaè ta' onèng ajâwâb. Manabi èdhighâna kèyaè, Bu, ka'dinto. Oke. Bânnè, Bu. Coba polè, coba. Tako' ghu'-lagghu' bâdâ pangajiân, Pak. Panjhennengngan èdhighâna kèyaè sè ka'dinto, èngghi? Coba polè, Bu. Ka'dinto. Èngaè, Pak. Mon kakè lakèn kaulâ ta' atanya. Bâkal ta' ajâwâb. Coma coba to kaulâ, Pak. Ka'dinto to biar rokok. Tinggal mau ta' mau yang ta' usah ganteng-ganteng, ganteng kaulâ, èngghi? Kaulâ ghun madâpa' sèttong hadis fadilana shalawat. Rasulullah adhâbu, "Aktsirus sholata alayya." Mabânnya' dhibi' maca shalawat ka sèngko', mabânnya' maca shalawat. Akadhi ghellâ' Banjari panèka. Apa napa, Kèyaè? "Fa inna sholatakum alayya," saongghuna shalawat dhibi' ka sèngko' rèya, "maghfiratun lidzunubikum." Dhâddhi panebbhus dhusana panjhennengngan, Pak. Dhâddhi shalawat panèka fadilana nebbhus panjhennengngan bânnya' so dhusa, Bu. Dhusana cè' bânnya' kan, apat lipat dhusana, cè' mon orèng Madhurâ, milgat so dhusa. Dâ' remma, Kèyaè, carana sopajâ èlang? Kosot bân shalawat. Ibu, wi. Mangkana mon bâdâ maca shalawat, ngoca', jhâ' neng-enneng, jhâ' acaca. Shalawat nèka ngosok bâdâ hikayat, Pak. È jhâmanna Nabi Allah Musa, bâdâ orèng jahat matè. Jhâ' la jahat rèng matè, Pak. Napa sè ta' èkalako orèng jahat? Ta' toman abhâjâng, ta' toman apasa, lebur nom-ènoman, dhujân maèn. Maèn togel, ngaddhuwân ajâm, ngaddhuwân dârâ. Rèng jahat. È jhâmanna Nabi la nèka matè, sè orèng kampong ta' pandi'. Dhâddhi ta' pandi'i, ta' èbhunto, ta' èsambhâjângè, ta' èbhendhem. Dhâddhi jahat. Moghâ-moghâ neng marèngan dhâjâ tadâ'. Amin. La-mala sè orèng kampong mayyit panèka èbuwâng ka alas. Dhâddhi jahat èbuwâng ka alas, ghi' ghurujuk èkembuli. Sakampong aghurujuk dâ' mayyit. Dhâddhi jahat. Akhèrra Allah Ta'ala aparèng wahyu dâ' Nabi Musa, "Musa, mayyit sè èghurujuk rowa pandi'." Ngejjhit Nabi Musa, Pak. Kanto jahat Allah. Iyâ tao, dhâddhi jahat. Pandi'. Bhunto, sambhâjângè, bhendhem. Ka'dinto jahat, Allah mayyit. Iyâ, pola tao, jhâ' iyâ, jahat. Andi', engko' la nyapora dâ' dusana mayyit sè jahat. Dâ' remma carètana, korang saarè sè matèya rèng jahat. Rèng jahat ènto maca kètab Taurat. La neng kètab Taurat ka'dinto bâdâ kalimat Muhammad. Pas maca sholawat dâ' Kanjeng Nabi rèng jahat. Gara-gara rèng jahat maca sholawat dâ' Kanjeng Nabi, fa ghafara lahu bidzalik, ya pon neng kètab, maka Allah Ta'ala nyapora dâ' dusana sè jahat panèka. Gara-gara sholawat. Rèng jahat èsapora. Dhân ghulâ sareng panjhennengngan ta' jahat. Pastè èsapora. Nèka fadilana sholawat. Èngghi jhâ' maca sholawat malolo. Èngghi abhâjâng. Enta abhâjâng ètono sampèyan. Terros, Pak? Terros. Bu, terros? Olè, jhâ' mè-ramè. Ghulâ dâteng dâri Mekkasân, jhâu, èman. Mon ta' sukses acara panèka, sadhâjâ ngangghuy biaya, Pak. Ghulâ atanya, terop nèka nyèwa napa gratis? Nyèwa. Gratis. Nyèwa, biaya. Sound system nyèwa napa gratis? Nyèwa. Nyèwa, biaya. Dekor nyèwa napa gratis? Apa bhâi? Nyèwa, biaya. Pesen, ya. Sampè' kèyaè di Mekkasân nyèwa napa? Gratis. Iyâ, iyâ bânnè ta' kennèng pasèwa. Coma ta' gratis. Remma kèya. Èngghi bâli sih. Enten dan ghulâ kèya ngaghâjâ, Pak, tako' kotonduwan. Coma mèka aghâjâ jhâ' bhender. Terros lagi? Terros. Dhân ghulâ sanget bhunga. Èkala' tok-lantok sè dhân ghulâ. Nyatana ghulâ sè bânnya' sè bâdâ, Pak. Peringatan Isra Mi'raj è malem mangkèn nèka èyessè kalabân pangajiân dhân ghulâ bhunga, Pak. Katèmbhâng èyessè ron-takaron bânnè. Tojjhuna ponapa, Kèyaè? Pangajiân nèka napa tojjhuna? Tako' panjhennengngan tanya'aghi orèng neng teng-petteng dhâri dimma tè, dhâri pangajiân, apa tojjhuna orèng ngajhi apa? Jâwâb, Bu, ghi, tojjhuna orèng ngajhi rèya tadâ' laèn kaangghuy makoko. Nah, nèka jâwâb. Mulai, mulai bhâi na'-kana' bhâi ta'. Na'-kana' la kalaranè, Bu, ghi, nyamana Bu, ghi, mon sè towa rammè, padâ nèka ghulâ. Èngghi na'-kana' iyâ kèng towa. Ta' osa ruwet-ruwet. Na'-kana' towa. Tojjhuna orèng ngajhi nèka napa? Tako' tanya'aghi orèng panjhennengngan. Jâwâb, Bu, tojjhuna orèng ngajhi rèya kaangghuy makoko. Nah, manabi manossa kanto ampon koko imanna, ampon kowat imanna, maka manossa panèka ta' ghâmpang terpengaruh, Pak. Mon koko iman, ta' ghâmpang terpengaruh. Conto, Bu. Nah, la kaleppa ya, Bu. Bu. Conto. Pak. Ghulâ atanya jâwâb, ghi. Enten ghâmpang. Panjhennengngan onèng jhuko' sè bâdâ è dâlem tasè'? Onèng, Bu? Onèng. Onèng, onèng, lekkas marè. Jhuko' sè bâdâ è dâlem tasè' ka'dissa' apolowan taon. Bhender? Bhender. Pertanyaanna dhân ghulâ. Apa-napa jhuko' sè bâdâ è dâlem tasè' mènta ajjhâ'? Padahal aèng tasè' nèka kan ajjhâ'. Ajjhâ'na aèng tasè', masya Allah, Pak. Panjhennengngan asèram è tasè', mandi è tasè', taghâlunyo aèng tasè', pakkel, Pak. Dhâri lèccèn. Apa-napa jhuko' mènta ajjhâ'? Iyâ, kan, iyâ. Aèng tasè' ajjhâ', nèng jhuko' ta' ajjhâ'. Aèng tasè' accèn, jhuko'en ta' accèn. Panèka tadâ' laèn karna jhuko' ghellâ' pakajâ, odi'. Paaccènè aèng tasè', paaccènè, Bu, mon jhuko'en odi' ta' karè accèn. Bhender? Lha, sapanèka jhughân imanna panjhennengngan. Imanna manossa manabi ampon koko, ampon odi'. Insyaallah, non ghellâ' non mator cangkolang, makè apolonga bân orèng korang ajhâr, bhunten ta' ghâmpang terpengaruh, Pak. Ta' karè accèn. Tapè sabhâligghâ, manabi jhuko' matè, bânnè jhuko' odi' mangkèn. Onèng jhuko' matè? Jhuko' matè ta' osa apolowan taon, 5 mennit mon jhuko' matè. Bi-lebbi pas bâdâ è attassa cobi. Accèn ta' accèn? Accèn. Moghâ-moghâ panjhennengngan sè hadir malem mangkèn tamaso'a jhuko' sè odi'. Amin. Ya Rabbal. Dhâddhi ta' ghâmpang terpengaruh mon iman nèka èbhâkta, Pak. Dâ' ka'dimma panjhennengngan bisaos mon terro salameddhâ odi', iman bhâkta. Cè' ghun è masjid malolo. Pegawai negeri terro salameddhâ, iman bhâkta. Dâ' kantorra, dhâghâng, ka pasar, iman bhâkta. Dâ' pasarra, rèng tanè, mon terro salameddhâ, iman bhâkta. Dâ' sabâna. È Jakarta, Pak. Pak. È Jakarta, apa-napa bânnya' koruptor-koruptor ètangkep so KPK. Padahal kasè bânnè rèng bhuto, Mas. Profesor, doktor, SH, MA, MBA, MM, M Hum, Ombu. MBG. Mè' korupsi, yâ. MBG. Padahal bânnè rèng bhuto, imanna ta' èbhâkta. Imanna sabâ' neng lomarèna. Pegawai negeri, entar ka kantor, imanna èsabâ' neng lomarèna. Akhèrra korupsi. Sapanèka jhughân dhâghâng ka pasar, imanna bhâkta, malè ta' ngorèngè tèmbhângan. Rèng tanè entar ka sabâna, iman bhâkta, malè ta' alandhuwân tanana orèng. Kalau sudah kondisi dasarnya iman, insyaallah aman negara bânnè. Èngghi? Sabâb akhir-akhir mangkèn bânnè, Ka'. Nèka pon molaè èsèdheng. Lagi Isra Mi'raj sakadhâ'. Akhir-akhir mangkèn umat Islam disodori kalimat indah tapi beracun. Makanya umat Islam mangkèn nèka harus punya prinsip, punya pendirian. Jhâ' sampè' umat Islam ka'dinto bermental seperti kecambah. Rèng Islam jhâ' amental cambâ, Pak. Cambâ ta' andi' pendirian. Bu. Cambâ ta' andi' pendirian. Onèng cambâ, Pak? Cambâ nèka dâ' kamma saos maso'. Bâdâ campur, maso' cambâ. Soto, maso' cambâ. Pèotè, maso' cambâ. Rojhâk, maso' cambâ. Rawon, maso' cambâ. Dhu-kadhu, maso' cambâ. Napa? Peccelan, maso' cambâ. Napa polè? Mangkana molaè lambâ', Pak. Molaè lambâ' kaulâ belum pernah mèreng carètana cambâ nèka, lho. Milu kakabbhi. Umat Islam jangan sampai bermental seperti kecambah. Muhammadur Rasulullah. Ada seppè'. والذين معه أشداء على الكفار. Allah. رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. في وجوههم من أثر السجود. Nèka identitas seorang muslim. Muhammadur Rasulullah, Muhammad adalah utusan Allah. Walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang mengikuti Muhammad. Pasèra ommaddhâ Kanjeng Nabi nèka pasèra? Bâdâ tandhâna, Pak, ommaddhâ Kanjeng Nabi. Mangkèn nèka, Bu, bânnya' rèng ko-ngako ommaddhâ Kanjeng Nabi, engko' ommaddhâ Kanjeng Nabi, ya. Bâdâ tandhâna. Aduh, mon KTP-na Islam. Bhender. Mon bâdâ ghâbâyân KTP, sènga' kè, jhâ' pakalèro kè, tang nyawa kè. Sapa nyamana? Abdurrahman, jhâ' pakalèro. Alamat, marè ngandhâjâ. Pekerjaan, wiraswasta. Agama, Islam. Naddhep nang KTP, Islam. Abhâjâng, enjâ'. Apasa, enjâ'. Mon nga' panèka carana, Pak, insyaallah, ghu'-lagghu' sè bhâkal maso' sowarghâ ghun KTP. Pasèra ommaddhâ Kanjeng Nabi, Kèyaè? Pertama, asyidda'u 'alal kuffar. Nèka sè bâdâ dhâggi' hubunganna sè Isra Mi'raj dhâggi' terakhir. Tegas menghadapi orang kafir. Di tandhâ pertama, ommaddhâ Kanjeng Nabi tegas ngadhebbhi orèng, tegas. Tegas ngadhebbhi orèng kafir, ka'dinto bânnè pangajhâ katokar. Yang dimaksud asyidda'u 'alal kuffar neng ka'dinto mempunyai garis yang nyata dalam berkeyakinan. Yang hak dikatakan hak, yang batil dikatakan batil, yang haram dikatakan haram, yang halal dikatakan halal. Tegas ommaddhâ Kanjeng Nabi, mon halal, halal, mon haram, haram. Tegas. Bâdâ maso' kawan. Kèr-pèkkèr, Bu. Jhâ' mangkèn cora' dinto bâli', Pak, sè halal dhâddhi haram, sè haram dhâddhi, ghulâ ghun madhâpa'. Nomor dua, nomor dua, pon. Bu, nomor dua. Mending nomor dua. Ini nomor dua, namanya. Sè nomor dua, tandhâna ommaddhâ Kanjeng Nabi, ruhama'u bainahum. Saling kasih sayang padâ Islam mah. Ta' amosowan ommaddhâ Kanjeng Nabi. Mon padâ Islam mah akor, rokon, kompak, tidak gontok-gontokan, tidak saling memfitnah, tidak saling menjatuhkan. Tapi ruhama'u bainahum, saling kasih sayang padâ Islam mah. Ta' amosowan, Bu, ommaddhâ Kanjeng Nabi. Ta' maso', kawan. Kèr-pèkkèr. Jhâ' orèng mangkèn gara-gara laènan pèlèyan pas ta' nyapa. Bhender. Manto amoso so mattowana. Mattowana èkamoso, ana'na èghârâp. Apa-napa ommat Islam kodhu akor, rokon, kompak? Karena manossa nèka bhuto partolonganna orèng la, makajâ bhuto partolonganna orèng la, Bu, ta' bhuto mangkèn, lagghu' mestè bhuto, Bu. Ta' bhuto lagghu', dhu malem mestè bhuto, mangkèn ta' ollè amosowan. Ta' bhuto dhu malem, samènggu mestè bhuto, Pak, manossa rè. Ta' bhuto samènggu, sabulân. Ta' bhuto sabulân, sataon. Ta' bhuto sataon, 2 taon. Satu saat akan butuh. Jangankan perkara yang berat, perkara yang ringan pun butuh teman, Pak. Conto, akadhi orèng aghellâ', Pak. Pak, nèka conto dhâmang. Orèng aghellâ' nèka kodhu bâdâ kancana, Pak, ghi? Oke. Orèng aghellâ' ta' bhuto biaya. Aghellâ' saos bhuto, kan? Napa polè abângona masjid, mosolla, jalan umum, ta' bhuto partolonganna orèng laèn. Aghellâ' saos kodhu bâdâ kanca. Bhunten, tako' panjhennengngan ghu-lagghu' mandhi orèng aghellâ'. Adâ' biti dhibi'. Adâ' ombâ', adâ' angèn, aghellâ'. Adâ' bâto', adâ' asèm, aghellâ'. Nèka dhuli holong kabâlâna. Nèka ampon para' dhâddhi, ya, nèka. Sabâb bâdâna kanca, Bu, ghânjhârân dân kaulâ sakèyan atam. Mon bânnya' kanca, Pak, bânnya' ghânjhârân. Conto, nèka ta' èberri' conto, tako' ta' mantep marè. Panjhennengngan abhâjâng bi'-dhibi'ân, adâ' kancana. Ghânjhârânna lè sèttong. Sabâb bâdâna kanca amakmum ollè 27. Padâ moso. Sampè' dâ' kabinna orèng akabin bhuto saksè. Ta' ollè pangolo wâduwân somantan. Yuzawwiju ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya Allah, sapa pangolona? Saksè, saksè. Bhuto kanca. Sampè' ka matèna manossa bhuto partolonganna orèng la. Abhendhem dhibi'. Polana dhâddhi bos, polana dhâddhi jhurâghân, mon matè, abhendhem dhibi', pagghun bhuto, Pak. Èngghi mangkèn, èngghi ghâbây, èngghi odi'. Polana andi' jas, batik sutra, nè'-binè'na andi' tebbhu' nyap-gernyap. Èngghi odi'. Coba mon la matè, èsabâ' jas. Sè andi' pangkat, èsabâ', Pak, èghântè'è kalambhi khusus. Sè anyama tabu. Sè mellè lang-larang kalambhi è Jakarta, neng mall, mon matè, èsabâ', èghântè'è kalambhi khusus. Polana andi' tas mak Ray-Ban èkèrèm ponakan dâri Jakarta. Otomatis èyangghuy sèyang bisa, èyangghuy malem bisa. Mon matè, èsabâ' tas mak sè larang, èghântè'è tas mak khusus. Sè anyama? Kapas. Kapas. Èpel-pel sogiyâna matana. Ri, sè karèta dâ' orèng lambâ'. Akhèrra kiyaèna atowa, kiyaèna atowa, apa saporana? Ombur kanan di muka, jurang. Èkala' so kiyaè, so bu nyai, èpel-pellaghi ka toko. Rèya sadhujân mabudhâ'ân pèssè lambâ'. Rèya sadhujân ngalantangan orèng. Bhender, Bu. Hah. Polana dhâddhi jhurâghân, dhâddhi bos. Bânnya' pèssè, mellè motor, Panther, full AC, ghenna' sobu' ghângghun. Mon matè èsabâ' Pantherra, èghântè'è kendaraan khusus. Katel. Sè anyama katel, kendaraan angker. Siapa yang naik pasti mati. Naik, mati. Naik, mati. Belum pernah gagal. Adâ' rèng soghi, adâ' rèng mèskèn, mon matè, kendaraanna padâ. Bhender. Musik padâ. Musik ini kan pangèrèng, toh? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Bhender. Ghulâ tanya dâ' rèng-marèngan dâjâ ghi. Ghâmpang pertanyaanna ghulâ. Bu? Pak? Jawab, ghi. Katel bâdâ ebbanna? Nèka pertanyaan dulu. Katel bâdâ ebbanna? Ayo, alle, dâri Ampèr ka masjid, sampè' nèng masjid, bâdâ ebbanna? Adâ' sèra sè dhâddhi ebban, Pak. Manossa mangan kodhu kor-akor manossa nèka. Nèka ommaddhâ Kanjeng. Nomer tello', tandhâna ommaddhâ Kanjeng Nabi. Kaulâ ghun madhâpa' sèttong ayat. Nèka sè bâdâ hubunganèpon kalabân Isra tarahum rukka'an sujjada. Rukka'an ahli ruku', sujjada. ahli sujud. Nèka ommaddhâ Kanjeng Nabi. Ruka'an ahli ruku', bânnè ahli roko'. Sujudda ahli sujud, artèna apa? Ngaku ommaddhâ Kanjeng Nabi, tapè ta' bhujâng, ta' tamaso'. Nèka sè bâdâ hubunganèpon sareng Isra Mi'raj. Isra Mi'raj nèka hari ulang tahun salat. Ghuli ta' tabahasa, ghuli adhu, Kanjeng Nabi sebelum Isra Mi'raj, ghi' bhuru saèghâllu Kanjeng Nabi atèna. Èyessè kalabân sèfat-sèfat sè bhâghus Kanjeng Nabi, èyessè kalabân sèfat ilman wa islaman wa hilman wa yaqin. Abu malem nèka, padâ bahas nèka. Langsung di SN nèko. Èngghi? Ghu-lagghu nèka, Pak, ghi. Pengumuman dâ' rèng-marèngan dâjâ. Ghu-lagghu nèka mon kiamat, Bu, sè ètanya'aghi kadâ' sareng Allah, bhâdhân bânnè bhâko. Bân bhâkon maso' ghudhâng dimma per kilo bârâmpa jhân. Ta' nèka-nèka, bhunten. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah sholatuhu. Ghu-lagghu sè bhâkal ètanya'aghi kadâ' è ajunanna Allah nèka mon kiamat, bhâjâng. Mon bhâjângnga bhâghus, amal-amal sè laèn èangghep bhâghus. Mon bhâjângnga budhu, èkarèna terros karèsèn bhurusun nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kanjeng Nabi panèka Isra Mi'raj dâri ka'dimma, Pak? Nah, ya ta' onèng. Kassa'. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil aqsalladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Subhanalladzi asra, Maha Soccè Allah sè majhâlân dâ' kabulâna. Dhi Kanjeng Nabi Isra Mi'raj èpajhâlân Allah. Ta' jhâlân dhibi', mangkana Isra Mi'raj nèka ta' bisa dipecahkan kalabân akal. Nggak bisa, akal nèka ta' mampu. Sabâb Isra Mi'raj nèka mukjizat. Sè majhâlân Allah. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dâri Masjidil Haram ajhâlân dâ' Masjidil Aqsa. Mangkèn bâdâ pertanyaan, apa napa Kanjeng Nabi Isra Mi'raj mè' mangkat dâri masjid, mè' ta' mangkat dâri pendopo? Nah, mè' ta' mangkat dâri pendopo Isra Mi'raj, mè' mangkat dâri masjid. Nèka dhâddhi isyarat jhâ' kennengngan è dhunnya palèng molja panèka masjid. Bu? Kennengngan è dhunnya sè palèng molja masjid, bânnè hotel. Mangkana panjhennengngan jhâu-jhâu ka masjid. Semma'è masjid tèngghâl makè ta' maso'. Èkarobbhui la ta' onèng ghân. Kor masjid nèka, Pak, terros terrang saos, dhâddhi tompa'an ghu-lagghu. Manabi manossa nèka ampon nètè neng siratal mustaqim, masjid nèka. Mon neng dhunnya, nompa' Alphard, nompa' Pajero, nompa' Innova. Ghu-lagghu mon kiamat ta' nompa' Pajero. Nèka, nèka lho. Dhâddhi tompa'an ghu-lagghu panèka. Mangkana jhâu-jhâu panjhennengngan, mangkana kodhu bangga. Takmir masjid nèka kodhu bangga. Arè bâdâ masjid, memakmurkan masjid, menghidupkan masjid. Jhâ' nyarè hidup è masjid. Berkelas kaulâ. Ghu-lagghu manossa nèka bhâkal nètè. Wajib nètè. Tètè siratal mustaqim, jhâ' mon neng kètab, fa innahu sa'run. Kènè' marso ombu. Min jufuni ainai Malikin alaihi salam. Tètè siratal mustaqim nèka èpondhut dâri bulu kèjhâ'ân malaèkat Malik. Pak, dâri bulu kèjhâ', bulu kot. Nèka siratal mustaqim. Anyama bulu kèjhâ' ta' loros lilo, Pak. È bâbâna siratal mustaqim nèka naraka. Yap-siyap. Manossa nèka wajib nètè kabbhi ghu-lagghu mon kiamat. Wajib nètè. Abiddhâ nètè ka'dinto, Bu, 3000 taon. Èmodhi. Tètèna nga' obu' lebbi tajem dâri peddhâng, peddhâng Sayyidina Ali. Sè bisa nolong, yâ, amalla panjhennengngan. Bâdâ orèng nètè neng Shiratal Mustaqim akadhi ghedhebbhâ mata. Aghedhep mata dâpa' ka sowarghâ. Bâdâ nga' kal barqil khatifi, akadhi kèlap sè napor. Bâdâ, tergantung bi' amal. Bâdâ sè nga' angèn, bâdâ akadhi orèng alari, bâdâ sè ajhâlân gersot. Tergantung bi' amalla. Wajib nètè Shiratal Mustaqim. È bâbâna tètè naraka. Idza kana yaumul qiyamati, nèka hadis. Tatkala dâteng arè kiamat, ya'ti qaumun, maka dâteng sèttong kaom, yaqifuna 'alas sirat. Orèng kaom nèka ta' endâ' nètè neng-enneng, wa yabkuna, tor padâ nangès. Ta' endâ' nètè orèng panèka. Akhèrra wa yuqalu lahum, malaèkat ngoca' dâ' orèng, "Juzu 'alas sirat." Torè kaom, nètèya panjhennengngan, tètè torè. Fayaquluna, maka ngoca' kaom, "Nakhafu minan nar." Kaulâ tako' ka naraka, malaèkat. È bâbâna tètè naraka, kaulâ tako' sè nètè. Akhèrra malaèkat Jibril mator, wa qala Jibril, "Kaifa kuntum tamurruna 'alal bahri?" Engko' atanya ka bâ'na mè' ta' endâ' nètè. Bâ'na mon lèbât è tasè' mè' bisa. Ngangghuy apa bâ'na lèbât tasè'? Fayaquluna, padâ ngoca' kabbhi kaom, "Bis sufuni." Ghulâ manabi lèbât tasè' ngangghuy parao, malaèkat Jibril. Dhâddhi bisa ghulâ entas. Mon nèka ngangghuy napa, apa parao ghulâ? Akhèrra bân malaèkat Jibril, "Faya'ti masajida." Èpadâteng masjid panèka. Èpadâteng bân ghu'-agghu'. Nèka sè ma'mom ka masjid. "Wa kanu yusholluna fiha." Orèng sè lebur abhâjâng è masjid, orèng sè lebur memakmurkan masjid. Èpadâteng ghu'-agghu' sareng malaèkat Jibril. Kas-sufuni, èpadhâddhi parao. Fayarkabunaha, padâ nompa' dâ' masjid ghu'-agghu' panèka. Wa yamurruna 'alas sirat, pas lèbât è attas Shiratal Mustaqim. Dhâddhi orèng sè lebur arabâdhi masjid, memakmurkan masjid, jhâ' ter-kabâter, merupakan nilai tambah. Insyaallah dhâddhi tompa'an ghu'-agghu' para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Amin ya rabbal. Mangkèn tojjhuna Isra Mi'raj nèka napa? Tojjhuna pon. Nomer sèttong, linuriyahu min ayatina. Untuk diperlihatkan sebagian kecil kebesaran Allah. Dhâddhi Kanjeng Nabi Isra Mi'raj panèka malè onèng ruang angkasa. Tung, nomer dua, nèka terakhir, pon. Bu, terakhir. Tojjhuna Isra Mi'raj panèka tadâ' laèn kaangghuy narèma solat sè lèma' faradallahu ala ummati, dhâbuna Kanjeng Nabi, afardhuwaghi Allah Ta'ala dâteng ommat, khamsi lailatal mi'raj, è bâkto sèngko' alaksana'aghi Isra Mi'raj, khamsina sholatan, dâ' 50 bhâjângan. Bânnè lèma', Pa'. Asalla 50. Kellar panjhennengngan abhâjâng 50 kalè, sarè samalem. Nèka sè èpèkkèr sareng Rasulullah. Mon Kanjeng Nabi makè 1000 kalè, tadâ' masalah. Ommat rèng-marèngan dâjâ panèka. Akhèr papangghi sareng Nabi Musa neng langngè' parennem. Dhâddhi ponapa Kanjeng Nabi? Adhu, Nabi Musa, ommat dhân kaulâ èfardhuwaghi abhâjâng saarè samalem 50 kalè, Nabi Musa. Dhâremma jâwâb Nabi Musa, "Adhu, Muhammad, ta' karè kellar ommaddhâ panjhennengngan, Muhammad. Mènta abâli polè dâ' ka Allah, irji' ila rabbika, fa inna ummataka la tutiqu dzalik." Abâliyâ dâ' Pangèranna, mènta korang dâ' ka Allah. Akhèrra dhâri nèser dâ' marèngan dâjâ. Ngadhupok Kanjeng Nabi, "Ya Allah, manabi 50 kalè saarè samalem ommat dhâlem tako' ta' kellar, Allah. Mènta korang, Allah." Akhèrra sareng Allah èkorangè lèma'. Dhâri 50 èkorangè lèma'. Karè sanapa? Karè 45. Nèng sè jhârân solat, Pa'. Karè 45 tapangghi polè sareng Nabi Musa. Kadhi ponapa, Kanjeng Nabi? Karè 45 Nabi Musa ta' kellar. Mènta polè korang dâ' ka Allah. Irji' ila rabbika. "Fa inna ummataka la tutiqu dzalik," ca'èpon neng kètab. Abâliyâ dâ' Pangèranna. Ngadhupok polè Kanjeng Nabi dâ' ka Allah. Salanjhân ka' parek karè 45, Allah. Ommati dhâlem ta' ko' ta' kellar, Allah. Nyo'ona dhâmmang, Allah. Akhèrra sareng Allah èkorèngè lèma' polè. Karè napa? Karè 40. Tapangghi polè sareng Nabi Musa. Kadhi ponapa, Kanjeng Nabi? Karè 40, Nabi Musa, ta' kellar. Mènta polè dâ' ka Allah. Ommat dhân kaulâ jâ-rajâ, Kanjeng Nabi, dhâbuna Nabi Musa. Ommat dhân kaulâ jâ-rajâ, ommaddhâ panjhennengngan. Salane kènè' pentèt cengngel. Pas abhâjângnga 40 kalè, mènta polè dâ' ka Allah. "Wa lam azal uraji'uhu." Kanjeng Nabi li-bâliyân toron ongghâ, toron ongghâ, toron ongghâ, toron ongghâ. "Wa as'aluhu takhfif." Mènta dispensasi. Kanjeng Nabi mènta dhâmmang dâ' ka Allah, "hatta ja'alaha khamsan fi kulli yaumin wa lailatin," sampè' karè lèma' saarè samalem. Dâri 50 karè lèma'. Dhuhur, asar, oca', maghrib, ya, pagajâ, kèng ta' apa? Nèka sè penting apal ghâllu. Sènga'. Sibuk kadhi ponapa bi' saos panjhennengngan è dhâlem urusan dhunnya, kewajiban Allah harus taruh nomor satu. Ma' lè barokah dhunnyana. Dâri pentingnya sholat, nèka sè Isra Mi'raj, pon. Sampè' sholat nèka èompama'aghi karra'si fil jasadi, bagaikan kepala yang ada di tubuh kita. Ibarataghi anggota bhâdhân, Pak, sholat nèka pagajâ, mangkana cèthak sabâ' è attas. Sholat. Orèng ègeppa' tengnga'na. Kodhu cè' Madhurâna malè. Insyaallah masih senyum. Bilâ bisa geppa' bhâkalla, mènta geppa' polè. Manossa ègeppa' montengnga, insyaallah masih senyum. Betul? Bilâ bisa geppa' bhâkalla, mènta geppa' polè. Jhâ' ala-pola manossa ègeppa' cèthagghâ mèsem. Terro nèka. Bâdâ rèng-marèngan dâjâ ègeppa' cèthagghâ mèsem. Abularang cèthak sholat. Orèng tadâ' tanangnga, Pak. Tadâ' tanangnga, insyaallah masih hidup. Betul? Orèng tadâ' sokona, insyaallah masih hidup. Bâdâ rèng tadâ' sokona odi' lagi. Manossa tadâ' tanangnga, tadâ' sokona, sokona tadâ', tanangnga tadâ', odi' ghulâ mangghi Ibu Luto. Ibu Luto adâ' tanangnga, adâ' sokona, odi', Pak. Jhâ' ala-pola manossa tadâ' cèthagghâ odi'. Tadâ' odi' napa? Bâdâ rèng-marèngan dâjâ tadâ' cèthagghâ odi'. Mon bâdâ kèng din-dâdin. Artèna orèng sè ta' abhâjâng panèka dhâbuna Kanjeng Nabi, bânnè dhâbuna Kè Darussalam. Orèng ta' abhâjâng nèka, Pak, dhâbuna Kanjeng Nabi padâ sareng bhâdhân tadâ' cèthak alias din. Makanya din. Aduh, cara bânnya' din-dâdin. Coma jhâ' ta' bhâjâng din-dâdin, ngasa kèng ngopa' Honda. Dhâddhi mon terro ta' èkoca'na din-dâdin, abhâjâng, Bu. Sènga' jhâ' ngèntèngngaghi sholat panjhennengngan. Orèng ngèntèngngaghi sholat bâdâ ancamanna, Pak. Wailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Wailul, naraka wail. Ah, naraka la. Kaulâ ghun ngartè'è bânnè, ghi. Wailul, naraka wail. Ponapa naraka wail, Kèyaè? Rè'-kerrè'en naraka. Dhâddhi bânnè nasè' malolo bâdâ kerrè'en. Mangkèn naraka bâdâ kerrè'en, Pak. Anyama kerrè', Bu. Bu, bu, bu. Enggak. Andin pasèra, Lè'-kalè' naraka kèya, alladzina hum an sholatihim sahun. Anḍi' orèng sè tèng-mèntèng ka abhâjâng, abhâjâng mon abhâjâng kèng èntèng. Anḍi' bâgiyân lè'-kalè' naraka. Napa polè sè ta' abhâjâng, ngarana bu kerrok naraka. Hayya 'alas shalah. Dan Masjid Al-Mukhlisin nèka artèna apa? Ayo sabhâjângnga. Nèka artèna hayya 'alas shalah. Nyambit è pasar, lu jual-jual kita baju. Sabâ' bâli dhâghângan la èpanggil Allah. Hayya 'alas shalah, dan masjid, ayo sabhâjângnga. Nyambit è sabâna, lu ghellu nyèram bhâko kita marè sabâ' dan bâna. Èpanggil Allah. Bhâjâng ghellu, Bu. Parkara marè abhâjâng sèraman ta' marè, èntarè polè, Pak. Saka'dinto. Èngghi, sè bânnya' èntèng è compo' nèka bâli ghu ta' ngoca' marè kan tako' tersinggung. È Mekkasân è compo', ghi, sè bânnya' è compo', neng marèngan rèng adâ' compo'. Sè bânnya' èntèng mon sobbhu. Bhender. Sholatu khairum minan naum. Yâ, mon sobbhu sè ka'dinto. Nèka artèna, Pak. Sholat nèka lebbi bhâghus dhâri tèdung. Nèka artèna as-sholatu khairum. Èbâli sorèng marèngan dhâjâ, an-naum khairum minas sholah. Tèdung nyamanan salat. Parapeddhâna lè', parapeddhâna lè', parapeddhâna lè', nabângan lè'. Sampè' ngombâr sobbhuna. Nèka nyamana sè ngajhâk ngèntèngngaghi bhâjâng, Bu. Yundang Allah. Orèng mangkèn nèka tabâli, nèka palèng akhir. Mon nyundang bupati, nyundang Pak Camat, nyundang haji, menghadiri resepsi pernikahan. Nèka santrè dhân kaulâ, Ustaz Saleh, kenceng ngaterraghi mantan. Kaulâ nyongngo' neng HP-na. Nèka santrè dhân kaulâ, nèka media mondhuk è compo', Ustaz Saleh. Ngghi. Kaulâ nyongngo' status, abu dhâddhi bângaseppo. Alhamdulillah. Dina, makè ta' andi' èlmo bânnya', hol. Yâ, sè pentèng amanfaat ka orèng. Sènga'. Palèng bhâghussa manossa nèka orèng sè amanfaat dâ' orèng laèn. Makè la alèm kètabbhâ sè lo marè kètabbhâ, coma ta' amanfaat, malah dhâddhi panyakèt è kampong. Tèghâl makè èlmo nè'-sakonè', sè pentèng amanfaat. Panjhennengngan nyundang ajhi menghadiri resepsi pernikahan. È kamu neng marèngan di gedung napa? Korpri. Di gedung Korpri. Ghi' rè-sorè lè setel lagi bini. Bhender. Yâ, bânnè yâ jhâ' Allah, sèng. Sèng alè' dâggi' gedung Korpri, lè. Tebbhâ' sè nyabâr nyapro angghuy. Sè kèrèman di Malaysia. Sanggul sè nga' ghâddhâng ro, lè, angghuy, lè. Padahal cèthagghâ kènè'. Sè nga' sampè' rèngkot, lè. Gedung Korpri dâggi', jhâ' ngajhi. Sampè' rèngkot jhâ' kaloppaè. Jhâ' kaloppaè polè, lè, sandal sè tèngghi adâ' ro. Sè lakè' ngangghuy jas BH, Islamili, cap pacobu, cap Abu Yaman. Kamma bâdâ orèng entar ka mantan kalambhi bâ'-jubâ'. Terro onèng, Bu? Teng-ghânteng, kè' lakèn teng-ghânteng, nè' binèn teng-ghânteng. Yonjhâng ajhi, bânnè yonjhâng Allah. Sè lakè' marè adhândhân yang namanya parfum. Karè satengnga kopèk salang semprot. Ini bukan dongeng, tapi fakta. Parfum sè ta' toman èbukka' neng lomarèna, èbukka' bân sè lakè'. Krek! Nèka ghulâ adhungè entar ka mantan. Sè binè' ngoca' ka sè lakè', "Mas, Semprotkan, Mas. Semprot temen bân sè lakè. Monyèna parfum. Sè lakè marè adhândhân ngantos è lowar neng Hondana. Bhender? Karè sè binè' ghi' abhâng-obhâng è kaca. Adhu, bhender kaca. È sekkèng kanan, è sekkèng kiri. Can dhibi' ma' lè moto teng-entengan. Èngghi mon sè koros. È sekkèng moto teng-entengan, mon sè nempo. È sekkèng sè kanan, molpa. Bhender, bulâ ta' cocok. Marè adhândhân sè binè' kalowar dâri kamar, entar ka sè lakè', neggu' ka bâuna sè lakè'. Karna sampèr serret, lèngkot, amonyè sampèr nèka, Pa', mon ajhâlân. Mon sampèr serret kan amonyè. Sambi neggu' ka sè lakè', bret, bret. Iyâ, onjhâng manossa ampon nga' panèka sopanna. Ngangghuy kalambhi teng-ghânteng, aom-ro'om, mangkèn solat undangan Allah. Undang Allah panjhennengngan solat, yang duwâ' jâ. Aos kaos. Sala kaos nyi'-nyi'. Ghi' bâdâ bâcana, bâdâ bâcana è budi Semin Cibinong. Dârâna jadi tabâli, Pa'. Panjhennengngan èpanggil mattowa. Ngadhep ka mattowa, èbènco' songko' nèka, non. BH èsèyangghuy. Ngadhep ka mattowa. Solat ngadhep ka Allah. Heh, aghun kè' marè kè' pèngghirrâ ghentong apa? Marè nyèram, pas jhân pèngghirrâ ghentongan, ma' not-mamenot, pas ter-mengeter. Allah, kakè. Sami Allahu liman hamidah. Assalamualaikum, assalamualaikum, buru bâli. Sèbu taon nèng kaulâ nèng. Ènoko'è orèng sè nyèram tengnga bâkto. Apa jhâ' tengnga bâkto. Not-mamenot tengnga, not-mamenot tengnga nèko kaulâ sè ta' bâkto. Allah, kakè. Napa ta' ollè, Kèyaè, bhâjâng tengnga bâkto? Ollè. Napa ta' ollè, Kèyaè, bhâjâng tengnga sabâ? Ollè. Kor pasopan ngadhep ka Allah, Pa'. Ongghuwân. Masa' kalambhi panyèraman nyangghuy bhâjâng? Nèka nyaman kalambhi AC DC, ka listrik bisa, ka aki bisa. Panyèraman bisa, pabhâjângan cè' raddhinna fadilana, mèsalla solat panèka èlaksana'aghi secara berjamaah. Kanjeng Nabi adhâbu, sapa-sapa orèng lebur solat berjamaah, "La yusibuhu faqrun fid dunya." Orèng jiyâ ta' bhâkal ètèbhângè kafakiran odhi'na dhunnya. Nèka antara laèn fadilana solat berjamaah. Orèng sè lebur solat berjamaah, èpajembhâr odhi'na bân Allah, ongghuwân. Oladhin orèng sè istiqomah berjamaah, èpajembhâr odhi'na bân Allah. Èngghi lakar sengka, lakar makmum. Bân sètan parammè Masjid Al-Mukhlisin nèka, Pa'. Jhâ' ghun mon Jum'at malolo. Jhâ' ghun mon tellasan malolo. Masjid terutama bân bâktona èngghi parammè. Jhâ' kan kaulâ pernah nèngalè sèttong kampong masjid ghânteng, Pa', ghânteng oke. Coma sè amakmum ghun nèng kampa. Nèka kampa sè jidhurâ panèka. Kaulâ kobâtèr tako' jidhurâ sè maso' sowarghâ. Mon ta' bhâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè kampong, ongghuwân. Jhâ' dhâng-kadhâng kèyaèna sè adzan, bâdâ tadâ'? Bâdâ. Bânnya'. Kèyaèna sè adzikir, bâdâ tadâ'? Bâdâ. Kèyaèna sè akamat, bâdâ tadâ'? Sè laèn nèka dâ' kamma, Pa'? Mon ta' molaè mangkèn potra-potrèna panjhennengngan, ta' paongghâ ka langghâr, ta' pasakola madrasah, ta' pamondhuk, ta' pakennal ka aghâma, 10 tahun, 20 tahun yang akan datang, jhâ' nyarè imam, nyarè tokang adzan malarat. Ongghuwân. Karna tadâ' sè adzanna, èjâgâ sokèyaèna adzan, di sella kèyaèna la seppo dâ' ghi. Di po-seppo, mon po-seppo adzan sandhingi, Pa'. Anapa, Kèyaè? Tako' rowa ghulâ itu. Bâdâ kadhâddhiyân è Makassar. Sè seppo, Allahu Akbar, Allah. Dâpa' ghi' hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, na èlang. Dângko, sorry, hayya 'alal falah. Mè' adâ', rowa ghulâ itu. Dengan bos seppo, sanding. Sokan panakan, sokoi kompoy, tako' rowa ghulâ itu. Marè adzan, kèyaèna adzikir, cè' nèserra, dhi-dhibi'ân, nonton. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal anbiya'i wal mursalin. Atolè ka budi kèyaè, mè' pola bâdâ ongghâ sè ama' mata ka'dinto. Adâ' ongghâ. Èterrossaghi adzikir kèyaè, cè' nèserra. Dzikèran ka'dinto ngantos makmum. Allahumma hdina, aku mon corong mak numpak. Siratal mustaqim, siratal anbiya'i wal mursalin. Atolè polè ka budi kèyaèna. Mè' pola bâdâ ongghâ teka' sèttong jama' makmum. Adâ' ongghâ. Kebetulan kèyaèna andi' penyakit darah tinggi. Penyakit darah tinggina mola gara-gara makmum dâ' ongghâ. Èterrossaghi adzikir bân kèyaè kèng bâghellâ, mon jhâ' darah tinggi mola dzikir ghellâ. Allahu Akbar, Allahu Akbar, tompes. Moghâ-moghâ neng marèngan dâjâ tadâ' akadhi ka'dinto. Amin. Ya Rabbal. Ampon saka'dinto bisa, Pak, ngghi. Pun ampon la ta' mampu. Napa polè dhân ghulâ bu ghellâ' sareng bu nyaèna terro jhâ' lemmaem. Ghulâ sabellun berangkat èjhâmoè ghâllu, Pak. Nèka rèng binè' sè bhâghus. Ghulâ ghellâ' èdhingkanè ka bu nyaèna sabellun berangkat. Kèyaèna, bi' ghulâ nyampè, Bu, ponapa bu nyaèna? Jhâ' berangkat ka marèngan dâjâ kantos jhâmona. Ma'lè sowarana panjhennengngan ma'lè nyaman, Kèyaèna. Oh, èngghi, Bu Nyaèna. Èkala' so ghulâ jhâmo sè palèng Bu Nyaè. Coma pas ècongngo' so ghulâ, Pak. Ternyata teppa' kara' pèra'an tello'. Patèna jhâi pas maddhu. Ghulâ mèkkèr, Pak, kèng ta' sa-kasa ka Bu Nyaè. Masa tello' bisa menyaman suara, cek. Tako' tersinggung Bu Nyaèna, ènom lèng-ngalèng. Marè ngènom jhâmo sè palèng Bu Nyaè, ngaghâ' berangkadhâ èdhikanè polè. Kèyaèna, bi' ghulâ nyampèt, Pak, ponapa Bu Nyaèna? Pas to'-koto' è jandhèla. Marè jhâmo pas to'-koto'. To'-koto' sè panèka, sènga' jhâ' lem-malem. Ih, ka rèng binè' sè bhâghus. Ghulâ atanya ka rèng marèngan dâjâ, panjhennengngan terro dhâddhi rèng binè' bhâghus? Ongghuwân. Mon terro dhâddhi rèng binè' bhâghus, sè lakè' jhâmo. Weh. Coba, coba, Li. Jadi, moga-moga peringatan Isra Mi'raj, dengan peringatan Isra Mi'raj, mari kita tingkatkan ibadah bhâdhân kaulâ, terutama sholat sè lèma' sadhâjâna, dhân kaulâ bisa onèng mulai awal sampai akhir, sumber Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, dhân kaulâ marasa berterima kasih, marasa hutang budi atas bâdâna Kanjeng. Moga-moga panjhennengngan sè hadir malem mangkèn, moga ya kowa ommaddhâ Kanjeng Nabi. Bâdâ è bingkèngnga mandhârâna Rasulullah. Amin. Tor teptep ngaollè syafaat udhmana Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Dhâri panèka ngèrèng kita berwasilah dâ' Rasulullah ngamri syafaat kalabân maos shalawat, Pak. Maulana.